le sea ma tapena ina lelei mo fa'atoanga o le fa'amoemoe ia fa'afaigaufie ma fesoasoani i le au fa'atoanga i le fa'alau teleina o lau fanua e galuaina mo gatina e fa'atoanga ma atina e o lafumani Le fionga i le palemia o le malo tausi, le fionga fia me Naomi Mataafa, i se vaenga o le na saunuanga whaafitai i le malo saina, i le fesoa swani wa au mai ni lori ma masini ma mafa, e fesoa swani le au fai whaatoanga, whaapea le au fai lafu manu o le tātu o tino. Wa wha awau na tuli le whaasalanga iwa tausanga i le whale pui pui o ta ala tiasi ta ilo, i le wa wha amao ni alo na morianga o le whasi o ti tangata pa i valea, ina ua te ena ai le whaamsinonga o tālo sanga, a le whaamsinonga mawalunga, lana tālo sanga apiri na ia to ilo ilo na whaasalanga na whaia, e le whaamsinonga sili, le ana a mata le fua ris furulua tau sanga, a ena tau nu e tuli le iwa tau sanga ma ua to e se ai tau sanga e tolu, ona o i tū le lei whaasino i le ua molia. Wa whaalia le whaamsinonga o tālo sanga i lana whaai unga, o le tolu tau sanga na to e sea, o se whaailo le alofa o le whaamasino na whaia le whaai unga. Ai ana o seisi whaamasino, e na o se furulua masina e to e sea, pe a fua i le onga onga o le soli tū la fono, ma le wha o ngā e ta ala o lana ta avale o se a upenga, e wha o ai manu atu ngā i le na whano le soi fua i le soli tū la fono. O le isi i tū i le sile sila le whaamasinonga, sa a fia fo i le ava malosi i le teimi na whaatino ai, le soli ngā tū la fono. O le na moria sa i ai se la fe ese inga, ma le na maliu, a o tango fia i la ua le ava malosi. Ma whaali ai e leo na alua i le ua molia le na ta'vale, o le tu ainga o le RAV4, ua soa le ua maliu a o savali le ua tele. Na ia to e whaaso le muri le na ta'vale, ma tai ai se vaenga o le tino o le na fia. Ma o le onga o manua na mafuai, o na maliu Raymond Taituave. O le fionga whaurusau Rosa Duffy's Towers, o le urua i whaipule lea na whiriwhiria le aia inga o le sefuru pasene, o na fua tama i tae i le paia inga sefuru ono o le pāle mene, ma le tausanga luafe sefuru ono i le lua afe lua tasi. Sa tau wā o ia le nufua ngā ngai fo maunga tolu, a e sa le manuia le whainga pālonta le lua afe sefuru ono. Ai ina ua mana o mia le whaamari eina o aia inga o le sefuru pasene o na fua tama i tae i le pāle mene, o whaurusau na ausia pasene o pālonta, sa ia maua mai tama i tai umana tau vai lea whai ngā pālonta tele, ma atoa ai i a te ia le toa lima o whaipule tama i tai, i le paia inga se furu ono, a le fono au au whaitu la fono. O le paia inga na so ai, na whai ai whina unga le whaamsinonga, pe lima pe ono no fua tama i tai, ai na o i le toa fitu. Na toe apiri le whai unga le whaamsinonga mawalunga e le vaenga wha upu vain, e pui pui ai a te tau tangata, ma au mai ei le tau tonga ua iei nei e te tau ona ono no fua tama i tai i le pāle mene, e wha maria i nai le se furu pasene, ai le toa lima pe toa fitu. O leo toi wha i loa le tau vāo le fionga wha ulu sau Rosa la vea, i le pālo ta tele ia au kuso. O le a tau vā fo i le nufua ngā ngai fo maunga tolu. Lea sa tūla i mai ei le sunga la auli le ua te apolata i vāo fo si Smith, o le te tai o le vanga wha upu whaing, o le wha tua i le atua Samoa o tasi. O lo tau vā le fionga wha ulu sau, i le fu alvanga wha upu whai e pui pui ai a te tau tangata, lea sa ia langolango ina au a vea i ma whai pule, na atoa i eino fua e lima o sui whai pule tama i tai, i le paia inga sa furu ono a le pāle mene. O le whai ngā whiwhiringa lava o loma nei a le atunu, o leo watoe mōni mawina o le atoe tau vā sui tama i tai a to lua na whiwhiria, i tofi o le pāle mene ia i inga o sa furu pasene, i le paia inga sa furu fitu o whaata ape nei, ai wāla au le pālota ia au kuso. O le fionga ali i ma le manu alofa tu au, mo le tofi wha ori ori o ala taua i sifo, wha pēr le fionga wha angase ali i sapoa whiang iai, mo le tofi wha ori ori o ala i pata i tūpa i lalo. O i tūma lo wha pālota fo ia na tau vai i la ua, i le pālota tele le lua orua tasi i le fua, a le vanga wha upu whai e pui pui ai a te taua tangata. O teu teu ngore tū la fono whai ngā pālota sana una wai le malo, e suia le aia inga o le sefuru pasene, o na fua tama ta i o lo ta oto i le pāle mene le whaitonga whalua, wha pēr whelafula inga o ia teu teunga ele i maea. O le hawhato ai loa le lumana i o ia teu teunga, pē wha awau, pē wha asora muri,
I le finangalo o le tātu o tunu i lena whai ngā palota o loma nei i se whai ngā malo fou e tūnai mai. O le awhioanga o whenga i le tū malo wha palota o sanganga lua, o le urua i sui tau vale ua mamoli alo i atu nei, i le vanga wha upu whai o le Samoa o poto po le Samoa Uniting Party. Ma o le ato e fina wai le tō whama ulolo tawita amosa, i le no fōa le tū malo na se e iai, i le paia inga se furufitu o le pāle mene, a o langolango i le pāti wha upu whai, e pui pui a ia te tau o tangata. O wha sa launga i fso ta inga wha o na pōnei e lea vanga wha upu whai, sa mori mawina i lea wha moe moe, e pēna sa a wai le paia mawalunga o a inga sa ngau i whale ai, le susu o whata ma maulolo te nane le vanga nei tu la whale, ma tui sa mau. Ori mai la kosui tu ao ana pan bege o i ro lai ya ka koku la nga o i lo ara runge o la nga ho la runge ya ga le le kwa ara mo bola ku yo mo wi pa mo mo be e lo fa da ko mo wi pa mo mo be te ko kafi ma ko kala ele ka ma waso ma ko leo Pupua lomba kolor kaya ngei, payaku, apa mau lomba gela ku, jangan dele kuah, kau mau, warfa mau sih payaku, ngai wow, payaku, ini kufa kufai, ngai wow, bila baru kufa kuah aku samau, alo pada ku, aku kifa foa for generous party. Não foi feio a ficou roxo se fala o sal é tua comida Samoa já é que como já lá na mucoria lá ia com uma consui sunga maulolo a moça He pēna si le fia, o le tō wha maulolo tāwita a mosa, na mau aire nu mela tolu sfuru ono no fōa le paia inga sfuru fitu o le pāle mene, na au si aire lua vai tolu na mawhai o na pāsi ai, teu ngol fa vai lua o lua lima. Leo mo toi fa fo i ngā ruenga, ma le pūlenga o le fa amsino ngā lea tino o, i le tūlanga sa iai mo mua. O le fa alalo le fioanga o whenga, i le mamoli nātu o lātu sui tau wā, no lātu tau au ai le mea lofa tūpe se furu afe, mo le vaenga fa upu whai o le Samoa o poto. Fa pia fo i le lātu fa alalo na tu i nātu, i le teitai o le pati le fionga le sa fa pito, le fionga fia me naomi mita afa. O le wha ungo le vai aso na te nei, wha pia fo i le amatanga o le nei vai aso, sa mamori atua i fo i nisi o sui wha atutu. O le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata, wha pia le wha atua tua i le atua, sa moa o tasi. Ma o nisi o ia sui wha atutu, o i la tau sa tau aveina no fo i tu malo, leo le ato e tau vai. O nisi fo i o sui, sa tau vai le palo te tele, o le lua o lua tasi. Tala i o le nei aso, soifua. Nau whaponga te mano lea tunu, la wina te muli, tātou tana e pēr whaponga i lea so, le fiapio lea sa lua lo su whaioni lo o lo lima, te tono lo omuria mano le tātou tunu, pa moe moe le lofa o le ni, mo mori atu lo tau sui fōr mato wola le aso atai au, toi whaponga sa whaponga o tana mai si o tātou tunu o i Samoa. Olo tu maru pera pa mawina i au kilani sufitu le maa whanwhana o lo iai, e au kilani le so, alona maalu lu le poe iwa lona mo lalo. Sabri angi mai sau te sipo u maule awaoa. U maule awaoa nisi vaenga au kilani. O le vaenga mo tai au mai lele tau, pasalo tupo ina awaoa le auli, pasalo atu le afiafi. Sufitu pole bela pa mawina o ngā tono le vaiaso, pe a tātou lia le aso a tai au le salulu. Baba su wha alona maalu lu le po. O winga po ngā tau ane mai le astofi,
sulu iwa le mafanfana o le astofi malona malu le piapi spulu ma le fa wa atu la sparoia pe mai pa uti munga au o va so la to sulu vanu le bela pa mo ina le sparoile ia ai tau ia ma tu wanga ha o ngana ji ia no pa nau sulu lona manu lu le po pa talo pa si o tato tu no sa mo pele o to pinanga mo tato loto lo balu minute te ai le balu sa mo le balu minute te le fitu ia tato va mai atu i le tau mai si o tato tu no ia o lo awa o lo pa o ti munga fa so tu le fiafi e lo mapa o lo awa lua sulu iwa le bela pa mona mai sa mo no malu le fiafi e lua sulu lima mana tu e lau tano tato lo no pia iatu iatu no o mamau ia le tato te tano lava tato no lo tano mai foi la tu mo tato vai ngai no pa toa e o mai e o pani no shore fa malu e pe o ngalu fa pua le pat ia lo malu lu se vai ngai wai kanto roto lua matau po tanaki mano tu ia o le na lamba o lo fa malu le pa o se timu le taimi nei o se vai ngai pe plenty pa solo atu i kin country kispon box pe la mo e Wellington ia o ngoto la lai pe mai amili va mona kwa ma ngai ona tau ia na tu o se vai ngai nai wa rubber palms the no maybe amazing tau langa manisi vai ngai tu ai se ia pa ia lava kalai stete bona no tu ai ia fa madulu atu le au lango le ale matai ia e pa pe na lava so i fuanga ta alo ta o oso ko ki maka le penga wasa ya mo le sifi ia fainta ia fainta ia kala ngo masi mo kap king tai tu le nga velo pa ngoi ke le ya no mo old backs it ka sang ya really well done ia but we have o mau malo longa ia se venga na tala tau ia ba si ta to no yo lo po uti munga lo awa pa so la to ia mana tu ai la talo si o ta to no pele o to pil ngalo mo ta to loto pela ile Israel moni so e pa malama ba ai si ona to ya manu e pa so ngol malo ta to no ne pia pia le wa so ta si minute te ai to la fitu ta tu pa wa de radio Samoa so lima e va todo a most mai la pa ponga ta to por clamo le nga upu ya te pena le ptolenga ya tu pe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Usi whaavaa o savili. O le alanga upule nei e maua mai le vaa e whea vea i le matangi. O aso ana mua, sa wheo ai tangata i vaa e whaila. La fala, ia po o la fo'i le afa. O nisi la sa whaia i pa ua manu. O winga e masani ai nei tu ai ngā malanga e whaamoe i le matangi angi mai. O na whaatū leo le lao le vaa. O whea lava e angi i anga i ai le matangi e whaapena foi o na halu i ai le vaa. O le upu usi o lona winga e matuu ngofie pe usitai. O lona winga e usitai le vaa i le angi a le matangi po le savili. E manatu lava e whautu atu i a te utou le malosi o le tātu ainga mo le nei foi tau sanga fōu a fōtu ai mai ia toa anga e tautua le nuu ma le kalesia. Ia usi whaavao savili lau tautua o nau tau manuia lea ai aua tau te whaalongolongo ti ngā ma whealo alo whai. Ia pe a whai foi e si i se maliu. Ia au na whaapelea. Se o le aso ua tawhia leo tele, me tawhia launga umi langa e whainga tā ua tu malo le tupu. Ai ui lea, o le au siusi lava whaavao savili so leo na ua e pipi mai.
e tanga loa tusi oe ma ua manatu foi. Ia ole a fisosoni atu ila ngā luenga olea, ia alo maia se i tau mawhai atu le ainga nei. Usi whaavaa o Savili, ia manuia lau whasonga Samoa. E le lei mea oma wai ai so se whakamari o le kane sia PIPC tamaki. Tātou langona e pēr whātau waam tātou bibiki i le tua po e le lava nei aso o la singa sa talo loa i an maru si o tātou tunu e le siningia le lofo le ni tātou awari tia mea oma nei aso e ama tātou whafo i o lona vi inga o le whamanu ma le whaptai i mea sili o e saunia pēr i le tausi mai ia mese ona i tu asin sine lau tāpua inga i maota malawa le ato le atunu le au whenga le venga tofi whaiwa e tāpua ia ea e manuia
pamalo whaapatai malo tātou tunu, whaapatai lo tō manatu, tama whanau Samoa lo ngā anu lue, nei tū manei tū o le lalangi, ia malo whaapatai, matupore mato whaamnianga, ina tō o tātou tunu o lava na yalong whanau, ia mese lava o tō asin sina, ta mam tina o se o pito titi, ia o le ngata lea, au whainga na benga tatofia le tua, o lo whanau no manua wa Samoa mo atai au, pamalo whaapatai, malo le fola, malo le tālai, maua ni a ngāhanga mo ia malona malo, tō maul whao unga ne ni, a o tō tau swina le vai o le soifua, so stau vinde o ngānu, e iau te oro neo atuno e mau tapai pia o ke lope, leo tu fua le langi, lao tō ngānu venga pi tai tungai, leo se me pane au ngā, lo tō tau ti ngānu venga le tua, mo le tō le whamano man whaapatai, ma mato le whaanga o le porklame, le tau tua le Radio Samoa, su lima, iwa tolu a mo. Tā lofa lava, ma lor folau tātou. Tā pa ilungo pe au munganu ea, ile lofa tu no lo tātou tu, lo tātou tua, lo tō soifua manuia lo mātou wona, ia lo tau tua tua i pēr. E ala le o nanga le Radio Samoa, su lima, iwa tolu a mo. Pa tā lofa i tunu, mamalu le atunu, bala ia i no fuanga, ia le upo mone lava, le tu la po ia i tātou e nei. Ia i maise o na whaamilianga sa mai longu ta sia i tātou. I lo tau soifua tulu. Soifua lau le tino sili le anganga manatu mai poi. I au tōra nei taritu. Ia rainga tusa pe i tātou i le lofa mananga leo le atua. Ia tu mau i le atua. O lona lava vi inga nei maso umai le au noa. Whangasolo tātou porklame. Nai vi lute hanga atu le apore fitu o tātou waso soifua. A mai a soifua nga atu fo i lea po le spulu lima vi lute le valu ea se vama aipo i ein tātou whaasil silanga i whianga mana whanga whara tonga i ka le sia manu. Tāne tu lai valu e leo toi po si fien manu le tātou tunu. Tātou porklame pe a ua maua le malo se tomani o le atunu. Ea nga i mai e pe a tāne valu le vao pitipili. Apane tu la iwa a reto leola, toi porklame le nao neipo, te pena ina le sunga le whawhengai ngai a le sana pui maona makapi, mailo au batu lo lima, so i fua ia i tu vai. Le ua loa su tasi minute ua te ai le tu la. Pitu i le tautua le Radio Samoa, o malau sia uofa ya onga ya fiu semo le tupunga, whaimpa e tāpua ia hea e manuia a mata i la onga ruenga neipo. Manuia lau pa saunga Samoa. Yeah.
Samoa, lau tapua inga. Peona talo lua tuna mawhatai lo la lo whaiva. O se whaiva tapua ia, le mea moni e manuia. Tauina ia e mana toa loa tunu, pele male tapua inga.
mai i le mapu, le mapu I tinga, papia inai o I ana musika, musika mali musika I leva, pate ai lo vai mai au maluena, vai ai au fika, nei soita, ai sauia mo pia va ai atu wa sila, eva mai la ia, le au fa I mai o tara, wait to see o malae, chick, helena wa okay, eva mai la ia, le lava o I lau fika, a vea lava o le musika, e mapu ai o tina. Nai au paanga, nge vai vanga, e mamoli atu le nei pisa nai o lo paanga, le ngata I au te roa, papele lau rangi atoa, mo o ngai fia tau tua mo o Samoa, e ala I le taleli, o le musika, ai sauia sei e pia mai a ita, eva mai la ia, le au pa I mai o tara, wait to see o malae, chick, helena wa okay, eva mai la ia, le lava o I lau fika, a vea lava o le musika, e mapu ai o tina. Eva mai I le mapu I tinga, papia inai o I ana musika, musika mali musika I leva, pate ai lo vai mai au maluena, vai ai au fika, nei soita, ai sauia o pia va ai atu wa sila, eva mai la ia, le au fa I mai o tara, wait to see o malae, chick, helena wa okay, eva mai la ia, le lava o I lau fika, a vea lava o le musika, e mapu ai o tina, se fai mai o le nei party, e pa o le nei party, ai ase foi o le musika, e pisa le na party, paski mai lo I le mapu, oka e ua afu, so mai lo ma le mix low, so o singa o I lo wafu, se fai mai o le nei party, e pa o le nei party, ai ase foi o le musika, e pisa le na party, paski mai lo I le mapu, oka e ua afu, so mai lo ma le mix low, so o singa o I lo wafu, eva mai la ia, le au fa I mai o tara, wait to see o malae, chick, helena wa okay, eva mai la ia, le lava o I lau fika, a vea lava o le musika, e mapu ai o tina, eva mai la ia, le au fa I mai o tara, wait to see o malae, chick, helena wa okay, eva mai la ia, le lava o I lau fika, a vea lava o le musika, e mapu ai o tina.
Se pong mali on peni no Samoa ne fiafi me se fo e ale maputi nga ben Wayne Manvaenga I ulei ben me se fo sunga paonga ia fiu simo le tfunga so vi filo fo ne fiafi fa no fi mani elo tapo inga Samoa ia me se la to lungo le ala tu tola pe au mga wenga fo ia tu I mo to malawa awani fa nga ina lau telefoni ta tie la no foloa o le saunga le mui mo to malawa ese le taua. Taua le nonu le mui le pasia mo ni. Ma kua poa mara e le kamtau, ngā vane, kamtau, ngā vane pa auke. Mea ngai o iai pia pa tamana tātou. Ea, ma tanga I lei wha ilo lungo le awala. Lei se si lungo le tūla pono. Te le tupe alu I sala. Ea, le lama le sefe mānai o le tamau. A ingo fua I o ao mo lima. Wha o ngā ma le sau. Ai au ane I alu. Le au ngā I o lo wha ata mana I lungo la wana tongi e sala me ma lo. Lua su lua me rute ona tāle o le tula e valu tāle valu o le porklame o le bau pipili. Ramu tāle tātou o leina o soi fua tolu pitu tasi lima I vatolu I numera. Ea mare tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page, malungo le YouTube channel, mauole, whamano, ono mkua kele o mano, yo, a kwai ala wanga I mai, ana o tala tātou leina, mana nganga whanoano. Wazia woia pira Enrico, all the way from West Auckland, Swanson Road, lo eva mai ai ngai Park Village, Saint Malaki, so ka lo fai Waitakri. Lo va tu pira Enrico mana ainga, tai ma mai ui pe mai tai to pe mai para chicken oh walk e mo yummy ona mo ko se ki ka mo ga ma lu pira et wet pa tu ba ngau ba no la ba ni se nu lo fa wa mai ne fia fi ma lu so fa le alai pena po ia Nam no tato le, nam ho le, sawa oi. Ea, pa po ia, pusi lem, ma no la ma puto me le fiafi o manu lu, pusi lem. Kai mia ngi, ia le ko pai, ko leisa, swa leisa, kama nga le ma. Ea, pena po ia sa veo tu lima, ea, ma no la ma puto mai ne po fiafi, manu lu yo. Le lava ngā rua kako, ma ngai o ngā rua maru lu, nise nu alofa, maro lava, pa tai. Nā mnur tātou leina, tā pena po nere proklames tātou pese, ma nei, pa mneo asau I for maro tātou, tino. This is your celebration. Weekend celebration. Mama, ai nā po istato I meni, apia po ringa, YouTube channel, ale ai, peselo. Weekend celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on.
Na mino tato leina mo le pasu se kone o le tato I meni o le vi inga mana papatai le atua. Le neita iau, io le fiafi, ona ua lia mai, se o mātou tina pele ina ia Elisabeta, au pa au, e lia, lona balusu lua tau sanga, vi ia le balusu lua tau sanga I le so. Vi ele tua ona o lana puipuinga, ia te oe, I nei tau sanga e tele, sa e pia ngai ai, mga se ngase o le tino, whapea po ima pōpua ngā, ole o langa nei. Ina ua motsia le mautanga, manisi o le whanau, ona o le malanga le maliu. Ai le o tu la po ina oe le tamau le langi, happy birthday mum, God bless you always and forever. Alofa anga, whaamnianga, ma ia dad a Samoa, mata le bai e lia, o lau whanau o lau whanau, ia masi au tamalai titia, Carlos, ai afe ma afe o le whaanga, mai le wii, wha mau oile ai, oile ai sa, o le asa wai, o le wii wha mau kalo, vai a lis e lia, vai tohe, see you tonight, happy days, he maka ukia, ase lo fia, kala lea I le wii, se umpoi pasinga ko kala, ase vai po ko yese kako I meni, ia ona, koe wau aile I skako, ape pori, ia, ia, uma, ia, vele patau paa le au una e whai ma, pong paa leo le pōlenga le Radio Samoa, su lima I wa tolu a mo, whamlio aso I fōna maro le tino I ta mātina, o uso matua whāpinsa, o lama nei whanau iti, o tō malama, whamlio tō waso I fōna maisesi o tātou tina, matua leo mama atu Elisabeta, au pa au Elia, balu sulua tau sang, toi whau popo e lea tua, nisi tau sanga stele, tofi u wala au le li, so I fōna au onai mo I amalon fingalo, manuia te leo tō waso I fōna, happy birthday to you all, si ponga mani se, o ya suao felice me kani, pele ai asa mea alo whae mana tua ale alofa.
pa Samoa. Wa ule nei o kasu tialo, a wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. A mo, Radio Samoa, vevela a. Mai o malulu, nisi o tātou whāsi silanga, whioanga marapanga, whatonga ia kālesia, manu, tāna manu o tātou proklame le Baupirifili, pēr whātis mai te mari o le atino, whāsi silanga mua, o ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā, whātis ai ma lo minga o le Baupirifili, mawai whaalupenga o Samoa sifo, tuila manu, o nisi o tāna tu o Samoa, o alanga upu o le mtawhai yoi al matai, whaingo whaalawalawe pei o whai puiponga maliu. Leo si o singa o a inga silpa ingo paolo si whaaloalo whaalangingo e kāne sia ma le tele o le ngana whaaloalo. Pitsulta lalo n taule wa iai Samoa le tunu pele. Ia, na leo pisa lama le Radio Samoa e mawai tolu ono pātolu Hope Avenue i Maragai City. Monisi whamtalanga tala noa e lau ponga pia le mata ofisa le o iwa luonu loa silima iwa toru numera. O iwa lua no loa silima iwa toru no mera. Pe tanga iane le shop radio samoa.co.nz. Pai e sa oka e oka Amerika. Le stato pasilanga mo lato uma e tupunga mai ia talata inga nofo Maui mai tua, tuina mala. Tala tā inga, o le apai o tātou tānoanga mua le asonga fua, le astolu sepulu o yoni le tu la e tasi i le oli. Tuatusi mo le Sylphia Church Unlimited Cafe. Tolu pa lima tiata tu Road i West Auckland. Mātou te bala wantu i le awa ma le whaaloalo. Ia ma le mamanu o tau tu langa pa lupe. A pio mai, tala mai au. Mo se whaapesili, e lelo tala noa le oro fitu whalu o tasi lima luono. Oro fitu whalu o tasi lima luono, po walau askaria, ore nā, o wha torurua, walu iwa lua iwa fitu, o wha torurua, walu iwa lua iwa fitu. Sai nia e tarata ina, Marusia tarata ina, le ala tala noa, William Palmer. Tuinga wala wa lotu tarata ina I popo ona sa I pama marpa alo. A inga sa alua pau. E mua ona mātou whāturo watu I lau whapunga Samoa e maise o pa ia. Mau mamanu whaale mālo, mamanu whaale atunu o mau mamanu whaale tala lei. E le ngaptalu ina sa mātou whamtalanga a wai tu mau pēa mai le amtanga e o lava i ngā taanga tulo lava. I le awa tele ma le whaaloalo e whaamanatu atu ai a inga sa anua whao pitonuu o tā pito I Māngiangi. Ai maise paolo mangawha manuai se o mātou a inga. Ea, la tātou mātanga e pei o na masani ai le asolusu le vanu. Yuni lua o lima. I tō lai lua le mauta le fionga tai fono. So far pe salo plaisi o tara. Pa mole mana tō mailau la fonga e pe o le masani ai. Ea masau plate. Mo se tātou I piti. Mo le nā fiafi. Pa so tae le oro tasi o paru o no tasi pitu vanu. Le oro tasi o paru o. O no tasi pitu walu. Ea monisi vamtalanga. Ea sainia tai fono. Ea malaulo a fono papetai. Maptanga alom tam whanau wa o tupua I whale a lupo. I le amba ma le whaaloalo e toi whamanatu atu ai pa ia malu o alo matama whanau wa o tupua I whale a lupo. Le a toi whaiara tātou fono le asto nai nei. I le asa lusu wale o yoni lua oro lima su lua I le aoli no whanga masani lua spuranga I le lua su lua Westwood Hall West Coast Gleneden. O le tatano ma le nganga ma walalo. Ia tala au mai, tātou te mafuta I le aso, I le alofa o le atua. Mana tua mai lau la fonga, ia wane wha moe pei o nā atu paina. O se psosoani, ia wane pausia o le malu fō le ka le sia pāpautonga ke Shano Samoa e pāka sā, I wau tupua I pala lupo. Sai niele nei whase silanga, whaatama, pāsta la mo stele, poe mai,
ia ma le ofisa a iai nisi mamsalanga pia malama ai pa mole tala no le olo tasi o lua ono iwa lua ono lua ono olo tasi o lua iwa lua ono lua ono male nganga pa alo finito osi wa umma ia ole na nisi na fa silanga o tonu martata ofisa sa mole tonu pene la ia sa vai asa ma se mau tam foi lava na ia ato liu sa pisi al sa o po per ngata fale poto tau tai siela na atu yama fa mangalo la venga ia ai ba tel pelo nga ke siano fa ma lo fa tai lango mai ma puta mai ia me se lavo tato fa silanga i lea vaiaso lea ma se ma lea tau sanga ma tu fa ma lo po renga de radio Samoa atole tono fa petai fa te tele lo to manatu mai ia ma fa so ni mai ia tato ma putai fa silanga Lima minuta ona tano le tula manu tato sel por kamera bau. O os tangata fai business po o ye sau fofuanga e amata sau business. O the Pacific Business Trust os fa la tonga e lango la koina fa tuaina so se business tangata Pacific to tono New Zealand. E ma fai na tuina tu le tau tua male au nanga e au no master tongi. Boy la to o lo tau fa tu se business fo. Ato fo mai la to o lo fia si tia na tina ina on business. E tele ni awala e ma fai na tuina tuile au nanga male tau tua business. E pe yo fo tuanga fa pito mo ilo longa mo business assessment. Fatu paina lea o se atina e mole business investment funding. E whaia fo ia o onga me seminar business workshop o networking events. A wala varsi tion to mai mauna ia pele whaale leo atina e a tātu tangata whai business. A whaia lo tau sa Elisef Soswani e ori tangata whai business. Awa lono whai. A wala aule a whionga ia tuala Victor Maoli Mosef Soswani. Ile telefoni o lua tasi fitu, whātoro lua whamalu. Pole telefoni le eise te tongi o Varselau, lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pēte hanga ilunga o lo pengata whailangi website ile www.pacificbusiness.co.nz. Marisi talai. Tātou ngā lua whatasi e ati na e pisinisi mose luma na e maruio tātou tangata. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha sa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M ta la, male my cash e ala i le click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Wa ye nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware i Mangile, a wa whātau molo a inga i Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O whātau umai mawhaiona te tongi le tātou ofisa i Mangile, ai piki i whale o loa o le Bluebird i a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 tolu whawha, olua tasi 5 tolu whawha, pe i meli le info@tlmarketing.co.nz, monisi whamtalanga. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo.
Ole tana lau tana mai leo tolu minuto o te ai le tula. Manu tau tuare Radio Samoa so lima i wa tolu a mo. Samoa le tunu pele si mai alau pa. Ponga le tato por klame o le vao pilipili. Munu ia lau pa so le neipo. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ia sau fo i sua mai so. Ia sau fo i sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fue lave lave. E le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongai, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O wanganu o te pia ian, alue, aluo, alue so mai so, alue, aluo, alue. Lenga ia le po ma le tlenga ia a siawa tui pea ia tai matali nei po le por klame le vau filifili manu ia fo le por klame lo po ma a siawa mu ia a siawa nai ma pana si o tato tunu o lo e wa sola ku ia manu ia por klame Yeah, aftai. Marova aftai pe taito tai fo le ngā ruenga re nei fiafi. Le olo e tū le foe wale tato po kalame. Tai lama. Ia, la tai koro le o mau hoi whairo inga ma. Tō whāni tui atu i pea. Tui ai na tele tū ningi ai. Samoa no. Au mana ngā ruenga. Ia le whaun tū olo tani o wale tato po kalame. Ia, e wha maruru atu fo le tato po kalame o le pao mai se ao le malo. Ia, o iei tū ngia whare a inga o le mwhae na o mai ia. Se au le tatou por kalame le nei fiafi ia e ta poi mai a kui pea si a pero le tatou por kalame ia na ia makame o ka ko por kalame o akele se mo le or malo ta mo ia malo fa tai ia e o tele i ia sai na vai so ina le vai na tu marilangi ia o te mo lava o no Taia ma te poi ma whapoi pa ia maurunga o alo fue levelani Samoa. O te whāturo tu ai o pa ia sau tua whafa. Ia pa ia le mawai, pa ia le popo Samoa o au ta oto i langa tonu. O mai a foi ona tu lau pua i le aistasi na toia visea. Pa ia e amata mai le tai samsamo le tui manoa se ia o i le pāo sauri. Ia po le maota foi film kultu tawilo ai malo. Pa ia wa ainga tama ma ainga tu mo pule tu au mala taua. Ia ainga i tai ma le va au fonti. Tai nane foi sua ma le vai fanua fo mai tu lang. Sa olem sa le mo le lang niu na sa lua tama le no tele me to le fale ula. Ia fa talo fa fo i feoi ma tama fa sau le langi. O ila to ina sau le ola tongo moi fo ia lo to so fu mo lo mato wola ia pataro fatu sa mole tu pele mato te manatu ia ta to te amene fatasi polo fa so i sule ngalofa i lo so fu mo lo mato wola
o le tātou por kalame masani nei o le vau filifili o Samoa e mate talitonu ma tō whanutua i atu i pea. Ia, le ale toe lave lave le fue lafo o Samoa i le mana o le toto o le tātou wari. Ia, Samoa e maise i lātou o whao ino le tautua o le nei por kalame. Ma tau te valvalusia o le whao. Ia na sao whao i eile li o le aifa le aba. Ia whai mai fai malu o tātou whaiva. Mai e tau tua nā lau ngana i lau whaasoa i le api o fōlinga. O le mātou tu alalo lea ma le ava tele. Ia, manuia lau mai moa ma lau whaafonga mai Samoa. Ma ia maua ni whino ka te stele o wāre nei aso. Ma le nei tātou Paul Kalami le nei e fiaf. Ia whaataro whaatu i pēr. Ma roro so i fua maua ma le langi no maa. Ma rea tu suru tino o maua pēlo so i fua rau ni lei. Wāre whenga ia o ele uso vatu o pa ia maua madu. E ngā luenga o tō fiai o i Samoa. Ia ele tua ia le lo lango mai ma lau whaasoa mai le tātou Paul Kalami e so ma wā le lava mai. Talainga ia sea o le malo. Ia, o nei o lo sa matala noa ma le tula whale. Ia, fia le loto o le toe ina ua. Lewa malanga mai ia le tausi ma le no whaaro. Ia, wale maua isa o tātou Paul Kalami le anga o lai. Malanga le malai wa lele wa ane le whaafonga mai le tātou o tano. O le ala lea o tātou le whilo i le tātou Paul Kalami. O no ua le whitau i le taini. Ia, e la whatuia. Malo. Malo kele le o i Samoa. O lo foi o le foi fia whaafonga ia. Pionga ia teito le sunga le liawa. Langa e. O le afu istala mai le tātou o tano. E le un kala wha porkiki. Tala wha le tano. Tala le tātou ang no tu maleanga i whanua. Ia la whatuia le nai tu al vai. Malo. Tātou Paul Kalami. Aene whaafonga mai le tātou o tano. Manuia whaasoa mai Samoa. Nalo. Do lava. Hashtag. Ia. Ele. Ole. O kua poe le aiangi vovo. Na ole. Fale ai ngā pinga ki le kua ku i le mele o tinga lue ai o le. Te tala ai temi nei e o tua i le vabeao. Ai. Ioi. Ele ai a fo ini tala. O tala fo i o le nei taimi ia o la lama e o lo. Pea bea ia tūlanga o pati ma vaenga wha fai ia ai leo se mta upule na e tātou te talano iai o le o nā vaenga ia o le tonga o le tangata o le taimi o le wha malama e vaenga wha fai le mwhai e lantou na wha malama ia le a ia le tangata ia tauna fola ia o na filifili le o le tangata po whea tonu le tue tala fea unga malana fuanga malana whalongo ma. Ia mea nao le ia i terminate. Au Samoa. Dera. Ele aia se mea o ngā se. Se le matango fie o Samoa. Ia o lo kako. E aki mai le wa ai whafoi. I mea o whaamasingonga ma whale whaamasingo iengi. A mato i Samoa. Ele maki o sua mako e whaia mako ngā renga e pei o nā. Mato tofa inai mato to tuole atu no po le ala vale nga ruenga o fai manga lue ia ole sawana i to to ino le atu no ai e ka te tangolo i la te telefoni ma le api falling i ngo ka ba ai ku lole le ngasu lo ngai sa wa ti tonna ia ia o mavo fonga la volta ngata pa wa le ani pe awole ole lau vale se tulo li leipe a fai maru le fai tala no i fai ma e ole o sofa ia tangata le tala fea ngai na me ole o sofa tangata ai o sofa i fai nga ma fesili i fai nga ma faali manatu i fai ma me o tula i mai ai le ole o sofa i tangata ma upu vale i tangata langa e fiu e upu vale o le alama e solo le malo ia. Ia. Le foi você e mai le whainga malo i le whainga malo tausi.
Le lava e pule alofa le tua o lo so longa le lei mea uma. La lava e fai le tiu te ia o le malo tausi. La lava e fai tiu te o palmia malangta kapeneta. Ina ia mauti noa. A walanga e tasi ale aso e le fai ai fai ba. Ona ngape lo lea ma iei le toa ile. Ile malo ma le soifua o tangata. Ele umi se taimi, i tamai taimi ai e whaangape ai loa, o na ngape lono. O la ula moli mau i li taimi nei a lofpo ma le whaafonga Samoa i whafofo. O loo solonga manuia lava mea O fina ngalo lava vaenga whaupi whai o la lava i finau la tau o wale taimi nei e ta wena whai lea vaenga. Ta pena i le palota. A ole soifuanga masani ia. O loo solonga le lei fe malanga inga i lunga le ala le aini whaale velave i nei taimi. Ia a whai fo ia iaise a fo i se mea e a whaina. Ia o winga na o le soifuanga le fo i ma ke baba ia kua. Pa mai pomu ma feo ai mai se i tulou le whaafonga le tunu. Ia vai ai le tāua. O le tāua o le taimi le nei. A whaalu uma ma whaaleo fina ngalo tangata e sosoani ina ia tā fiofi le taua. E loa mai a e isala elu ma Iran kako mga kuya ba kulunga lang o le Facebook ma le lalulangi le o toe tele. Wala titi lalulangi a lelei ona faisi avanoa i leisi taimi. Tuane i luna so fina ngalo e whaapuai ta i oie malo. Te ka ofi sole na ngā mea. Ile se mea mga o mia na ngā mea. E sere matanga o fie o tāpenanga ma le ati na e o tunu. E tasi asi se pomu e whaalea o ngā ina atoa. Ia ona toi whaiange leo le file mu. Ia a ua maso fa sofa se tulo. Ia ta te le mana o ta itai. Ta te manatu i le te whanau, ma le whanau o le te whanau, po le a whawhepe a whai o le toi ngā lalulangi le. E nai le lei ei. Ta tu sa ili. Ta ili malo. So e malo. O le a lava le tūlanga e. Whai malu o tātou whai. Ia a te vai atua i isi tangata i whafo. E so le totoa ma so sopo upu. A la ua tala. A mai so fina ngalo i whainga. Ai awole a mai so fina ngalo ma whatutu tonu i tangata ma e lau lau vale i ai. E te le mana o e whai atu le mea nai se isi a te oi. Ta o tua i lava ia o kawa ia ku. O ia ua ka o i lava ma matua ma na ia inga. Nisi tu ua inga e se le pepelo ala e whai ia. Ai a li saoa i whainga. Paali lo fina ngalo ma lo si le fia i le me e te loi oi e mana ia na e wole lau lau va vale lunga o no fuanga faitele langa o le mele o tanto i o le apia folinga o le no fuanga faitele e te tau o na au mai ia i na o mea modi ia ma mea e anoa mo le lei o le nofo le lei tangata ia o se tasile na o anga nuu ta ua e tau ona o tū manga paaloalo Samoa ole le laulau vale. Ole laulau vale. Maufu e ke uma e ke la longa ke fealua i ke fiua o e whapea o i la si name. E nga ole ali o le matanga ma le whaalu maina. Wa le fesiri o ai. Ia wa o isi kanga. Ia. Le mele anga ole o no meo fake page for ye. La lafi mai e. Ma palava vale. Io iska ka wa fai wa. Wale mfai anka via wa ilo aku ala ko. Ia o kai aka ba ku I ainga o mai e tangata. O ka o I ainga tamali. O ni ainga I longa. E o mai anga mai la ko mai ia mio le.
ole a fo ile ole fia pala vale fa la me ku ke me fo ku pala yo pala ni ele ingi kwa o ya Samoa e ona tu mang nu ole lofa mal fa lo fa mai ya e o fo le pala ngia te lelo na ma fo fa na te lo fo I a tu sa olo na ia manatu tua ele mfai nati al mele o le pala vale io tangata le pule ai fai na mea ia o la taita lea a tala no antu I le mele ai ia ma se mea o ngasi o la so solo ale le ia le malo ta tia isi vai nga fa up fai langa le o la ko la fai le malo ai o te fa stai le va o ile tama ta pale mia malana kapeneta male malo tausi la me so fu ama se solo ami o mo tele o va ia o le mea te masenia o me tala le si tupu sambo au le va ia langa ka alo tama a o le uso e se le taua o lea la fonga ale tupu lea fo tupu I longa o sam au le va ia tama e ta alo tama a o le uso talusia Samoa ia pela wai ma pesilia I ma faufauma ua ne isu sofaina I tangata ua ne I pai I tangata ua ne I tangata whatupu ai ni taua man tupu ai ni misanga ma mea whapenga ta te talo ata ia ta alo pea o I lava ua malo ia pa alo ave loa ua o le whainga malo lava e tūla ima ia whainga malo na e tauna pe te fia I pe te le imana awan ai a whai a tūla I mai o le malo na e tauna lo ia awai po le alama ia o le whainga malo na o le a e whai mo tato ia o le taita lea a tala noe o fo I sui whatutu lo ia I lava le la toa ia e whai loa I o la toa ia ai kake vai e kufo ele ia le fai ia o mavo fonga ai awole la ua awole valia pala vale ma mena me ngai loa ile pala ai male e tu fanua na winga ai fali le la fautuanga po se me te le kaltonuina ile sui o lo wala na manat ai awani fai o se me fo lele pi fatu ai ni vevesi ma ni mea whapena. Ia o le ala ta honga la mau. Ia o la taita lea tala noa e whaala talata I winga o le a olo o iai lama le tū ma le anga nuu e te tau o na whaamanatu pea I o tātou tangata. Ia a matua e te le talia. Ia o lau na sa o le tonga. E le ma whai o na tua o tātou langona o tātou o matai. Tātou o matai. Awane I valia matai o ni mea e whatupu vesi ma mea e le ai tausi mamalu o matai alofa na alofa e tausi le mamalu ma tausi le file mu o matai na e whaitauria a le matai e whauleanga whatupu vesi whatupu taua e le tau o ni matai na mea na tua I ngata ngata whapena e le o ni matai o mo mea o tūwhanua o le vali le nā Samoa e vali e le tangata e le iloa whaaloalo e le iloa whaailoa le tū ma le anga Samoa e whaia e iloa whai misa e iloa malo e iloa to ilalo mea nā tau a matai tai nā e alolofa I tangata ma alolofa I ainga ma alolofa I no ia ma whai alo fiu te na tofi ei oe le tau nuu e tausi le tau nuu le file mu ma le lelei ma ai o tamali ta pena lau launga a walo wa e tupu ma e o lo tau nuu ma le fioanga e ua le la vale e solo ma whaki ngā kalinga ma lau lau vale ai abange e le whaia lo tiu te I lo nuu tausi e kalesia ma whawhengaina tausi ia
le pule ma malu ali ma fai pule o le launga le lei le na ma le maualunga fa Samoa o le launga na te avea le file mu ma le alofa ma le fa aloalo yon tanata le launga maualunga na ai lia o ngali kele o ai sau o ke fa o ngale ngana leanga e te tōti ngā i ai. Wani e tōti ngā se meleanga langa, e tōti ngā i le meleanga. E ati leina i leanga. A ia e tōti ngā ele mātū, le ele lausiusi, tuu i nāu ti ngā wa e toi tupua e ai mea le lek. Ia, o la taita lea fautua wha le matai. Ia, wha le tausi e kalesia, tausi nuu, mea na tau ona li o ia tātou i filosofia ma le poto wa ia tātou ia momoli mai ai mātangia mai ai ia tātou tū manganu ma manu fa Samoa ia mwhai le wāwhea loloa ia o whaafukai o na ngā ua o akule o le vaenga kāua le ngā le vaenga kāua le ngā mai o kulesi polkalame ua le vāo le saua a seao lenga o tau na ua atualon au vaa ina ua atualon wolovo ka koua le a kualo o vaa le me ke ngofo ai e ke ngofo ai o lo pe o nga eo e le upule o te manatu matu au le atu ngalu le tofa po le fina ngalu stasi na uputau au le atu ngalu o le upu e ai mafua mai ile ngata i fai. Awa o ngalu ma pe au e fatu pe ia so uma ele ma fai na malolo. O le tasi le na tūra o ngalu e ngā le tua ele ma fai o na malolo. E fatu pe au e pa o e fafati pe ngalu. E fatu pe i lunga ma o ai na fati. Aso uma. Pe malu, pe timu, pe fa, e tu mau lava le natural na te fali, o le ngata i fali. E fatu pe au, mangalu, ma o lava ina fafati. Ono fai mai leo le filosofia a Samoa, aua le atu ngali. Nono winga, awane i fatu fatua fa pena, awane i fai o se mea masaniai, maamio ai, aile o se mea tau, aile o se tū lei. Aua le atu ngalu le tofa, i e ta oto le lei langa tonu le tofa, whaatalitali lao fie, e o mai lava le whaasoa maua manatu le lei. Le winga nao le upu, aua ne i atu ngalu. Aua ne i fatu fatua, e pei o le fatu o le ngalu ma le peau, aso uma, o le mea lava angi mai ale matangi, pau ale o le mea, o le mea angi mai ale matangi, o ngā fo i fafaku i ai, pe au mangat, ma whaasastanga i ai, e wha penale winga o le sot fuang, aua lane i atu ngadu, aua le whakfakua wha pengais, e te tau ona momoli le tofa, ma wha talitali lau fie, langa papale o upu i ale atunu, wha talitali lau fie, langa papale, o no sai ia o le tofale na tua i ele nu a le tofa voi le nga le ua o singa pa oa le lau ulu i fapa po le lau mango oso o ka mawha kupu vivesinga ma umalo le koe valvalu le ulu muli mali e ia ua vave a kufo ia vave mai ua umanga ngā wha ina il tangata ele le ia le wha lalo ai toi wha lalo mai ua umanga wha ina il tangata ia e abatua e ngai lole o ko nga me foi lele io e fa mangalo ai le ngalo nga tato o tangata ia o la kai kale nga si upu ka ke o nge kai me po ye ni au upu o ye ka ko kala ngo ai a ole anga nu ia
ia e felafo ina fa pena ta te talo ta ita fa le leia le pule ali ma foi pule o ina e a fua mai ai manuia o no e a fua mai ai le manuia o le kalesia o le pule ma malu ali ma foi pule o le finangalo o le atua o le kalesia fatasi ma le anganu fatasi manu finangalo atol na o le atua o le malol na o le atua ele mfai ngo ka ko poi poia langa e a poi poi ia ngo kupulo le ese le me fai ese le me fai o a le me tanto te loa ili neitain uma le launga le pule la o le tau nu manuia ma le fua le lei o le afionga le tua o le tato wola ina i te tonu pulenga ali malu ali mfai puli o le tato wola ina i te tonu fainga malo o pulenga le lei na o le malo antoa le na o le tu ni ke wongo fo sesi ma fa ngaka le malo le tua kongo sfrsa dia o ke mo kwa le ya kula le anga nu o le tato tofi mai le o le tato wola ina o le anga nu e tusa ma le papa tiso mai le atua e ala ia na au na malanto ngalu e ngapa ia o le atoanga le na o le atoanga le na ele ka ua ia ke au kele po le ale po inga fai ai po le fo kuri po le kuku lunga po le sisi o lima po le ifo i lalo po le ale ko inga fai ai ele ta ua tele o tanga na o tapua inga a o le fina ngalo le atua ia faia o ina e tawai ai ele tongi ai i le ama e tau ai i le fai o le fina ngalo le atua le fina ngalo le atua fa mai langa nu fa alo ma i alofa io e le mfaila o le sume palo le pule la pe a fai le fa ki ngo le le tatu o langa fa le aso o le upu mo i ale upu na ya tanto talo ia mo le file mu tanto mani tunatu i le file mu Samoa le fuanga la lovaoa e i lalo uma o le la au mafala o le ale la au mafala o le pule mamalu ali i fai pule a o foi lunga e fa ingoa ia le fa tuai ia i o nasu o sutoa e tu maua lunga o lalo ifo le asu sutoa le na e iai le vao e taua o le vao puanea o le fuanga la lo vao ale na o le atunu o le vao puanea i ta wha maunga ma vanu o ina e tele ina tupu ai le vao na e ta ua o le vao puanea o le fasino i le fuanga la lo vao au Samoa o tātou o matai o le tala le lei o whai lotu o maunga ia a o ta whavanu o lo tātou tutu whaatasi ma le ola o tātou whanau ma le tupulanga o le fuanga la lo vao Samoa e te tau o le tapu e le lei a le lei o le tapu e le vao fuanea e le loa po ani e tātou ngā duenga o whai me foi lea lo fpo o te talo a o le foi la to fatu la tala o te talo i se fai ngā malo e tula i mai ia ave sana whaamanuia le lei ma ave ni ngā luenga le lei e tapu e ai le pule mamalu ali i fai pule i te tonu nu pa e sila ole isi mata uki tapu ale sila lo fipo o le pule mamalu ali i ma fai pule a e tilo le lei ai o le whaamasinonga mua le a Samoa o i o le fa'aleleia ia umaloga faia pulo ua fa'akula'i e le gu'u alu loa le kagaka lea ave le fa'amasigoga o ga kifa akoa lea o le safa'iga ma le fa'ai'uga le nu'u a ua koa ku le pule le fa'amasigoga e leai e lē e iai le aiā e leai se mea ko ke faia le gako'i ga fa'ai'uga ia e ala ona lē femalamalama'i o le le'i tapena lelei e te tau ona va'aia sulu o le soifuaga i le taimi lenei e tau ona momoli lelei
tu ni tangata anta mamai le o ye tatou universite la o ye professor le o le anganu o mai e faupua ma tapena te savalinga lelei e fautu ai le pule mamalu ali i fai pule pe a o le tulaga vano nofo lea i tonu o fio e fesosoni a wa le mea moni lena e ala ona mamā le galuega a le malu o le malo ona o le pule mamalu ali i fai pule aga leai ge le pule mamalu ali i fai pule o lord ua kakou aku ua fai le mea foʻi lale kavaai aku ia i fafoi auskalia ma giusila ua kaavalevale ma lo pala mai kagaka i au kafao o aua le kele aua ua le kaofiofia le aluaku o le fualaau faasāiga ia ae se manū le pule mamalu alii ma faipule au te matuaʻi ou tolo pulou ma u faafitai le pule mamalu le faiga a le atua vai la ia i le soʻotaga lelei o le galuega a le atua e malu le galuega a le atua i le pule mamalu alii ma faipule mea le alai ona osi lelei feagaiga ae kalesia manuu auā leaga o le malu apapa lea o le galuega o le pupule mamalu alii ma faipule ia o le taʻita lea tate naunau i se faiga malo tulaʻi mai e tilotilo i ni faiga e fesoasoani ai e faaleleia atili le pule mamalu alii ma faipule o le mea o le pule mamalu alii ma faipule o le aganu o le mea tatou fanau mai ma tatou e totonu o le tatou ola a ua iai foʻi le vaega ua lamatia ai le mea foʻi lea e tatau ona iai se sao faale malo e faalelei atili ai le pule mamalu alii ma faipule ia la umiga o palagoaku alii lofo ai Malo vatai. Kai whasoa, e le upule sa e ka ua tuipea. ia Ka aroa kama o se uso. ia Mana i o le upule. ioe Le aso si le fia. o se upu O si le fia le tunu, ai. ioe se o le upu faa e mawhai foʻi na o taʻua o se upu faaleagaga lea upu o se filosofia faaleagaga lea mea ioe e le o ua faalogo so o faafaagogo tagiao le faalogo a o le upu e lē papaʻu lona uiga e taaalo ua i le taimi lenei o le ua alo ia kama ia o le polokiki e fai le latou taaloga a le polokiki auagi e kakou eueu esea tatou tapuaʻi uma i ai leaga o le polokiki e Samoa o tupu ma tamaliʻi o Samoa ua ofo mai lo latou soifua latou te lipoia upu fai o malo a le maua se mea faapea i tonu se atunuu e lē o se atunuu ua kauaga koe foʻi le ola faakologi ae a ua tuto o tasi loa o le mea na finau i ai puʻa faafetai i nei tamaliʻi tupu ma tamaliʻi ia le laʻu fai atu o te faafetai ia laauli ma tamaliʻi o i le fast o te faafetai ia atu i le epa ma tamaliʻi o i le HRPP o te faafetai i le fioga i le palemia ma fai pule uma o loo i te tonu o le latou vaega faafai ma nisi vaega faafai o fofo mai lofipō o te matua faafetai ma viia le atua ona o latou e le faapea tutusa uma a o latou ia o loo ofo mai lo latou ola e lipoia upu fai o malo o lotu ma tapuaʻiga o nuu mafioaga e lalo uma o le faamalu lea o le faamalu tāua lea o Samoa laga o i e aumai ai lona faatonuga e aumai ai lona filemu e aumai ai lona manuia faaletino ma faaleaga ona i tamaliʻi nei ia a te fai aku lofopō o gai koʻiga ia o le palau vavali i ai tagata sole ae ke lē le sao o te vaiaʻu isi tagata lai ai o
e se mai le fionga le sunga i antula e. O le sunga fo ia laudi. Ma le fionga ia fia me. O ni tamali i ua makua o folo lanto usori fua. Ata mai e tau mawhai ai e li poi upo le malo. Awa me folo lanto fina finau mo lanto lama talitonunga i awala lanto talitonu e le leia. O sunga lawa vale i ai aere abe i ai me le o kipai atua. Tala noa i le whaina e te refi e fia i ai. Abe i ele whautua. Ai leo le palawa vale whapea. Sole, ia, o la ta italea, langa i le mawhai o na, o ke ioe a ue, e se ala u leo tele i lunga o le pule la. Ale o la ina e tangata na i lole e ele mea ngai whale ko. Ele mea ngai whale ton. Ia, ele e whatonua e. Makapia le mangai pe o le upu o lautou lava ngā wenga te talo ma le fatu le titi msa ili te siapo o wale malo le atua e ala ia nganga ia le atua mai tampua ia. A e pai atu fo ia e le whaingofia le tātou ngā wenga. Whamatai. Tau si ai o tātou ainga ma pui ai le tala le lei aua ni a whaina e o antua. Foa e launga le tala le lei. O e avatu le tala le lei o au na le atua a o e avatu le tala le anga ki Apollo mea nga e la ko e vele tala le anga o ki Apollo a tangata a vele tala le lei au na le atua ya ele fa ilonga lanu le atua fa ilonga tangata le atua o wa le anga nei a le kai au o le mea nga ka man mana mai e ka tu te mana o ise Samoa e pulea e le tala lelei mai lama i te tonu o le farsa se ia o i te tonu o le malae ma maota malawa o le nuu se ia o i tua maota ma le ngata i fale o le fioanga pulea uma le tala lelei e le tua ia Malo. E ele mantua fo e ka ko ka mam ko ia vai pua e lan tusi fo le ka o le fa tonu upu po le fasino upu. Ma ele fo ia no sa ta. pusi va pena Ma fo no ta o vai ngale. La ngale wa lo fa nga malo ia la to a la to fo fuanga mole tu no. Le upu lai fa nga. O le na batau. ia Ki kiro. Ele o le anava tau. A wa avanga tau. Avanga tau. O le lai tau, o le vanga o kau sa ili lia po e se mo mo e le wha malanga le wa o ke kari kongo i le wha sino upu ma le wha tongu upu le o ma i le upu le wa o kaimi mua le wo wha longo i le upu le. O le anava tau. A wa avanga tau. O le asa usi le fia. O le mele o wha rufi sesi ai wa manko le voi ke si le fia o le upuai o le nava tau sa o le vanga i kuskusinga me fa pena. A le wo ki kilo. O le vanga tau a o le anava tau. Ia wo wharo fi sasi fo ila lo mafu fau. O fesa o le upu lea. Bolo no winga e o mai i le utusi leo le whatonu up. A tonu fo o le whafonga mai ila tau sa unir le tusi lea. A sa ufia moa i alanga e whinga o. O menga le kufisi le walanga le wangi ngai rungo upenka whaina. Kere a kongo i whasoa mele tunu wa mafungo wa kua wai au ngam tau. ka wo pe au fa fonga mai si fia o nga sa ia i le tapenanga o le tusi wa ta wo teli ia pa wale me te loa ia i le tamaloa ia i on al penga fa pena o le anava o taua Nava wa tau. sa wa ina Tau ingaro. e el ka maloa ngo ia te o se tulo ia e fo i vui e fa lupe fo i o le anava o taua o lono winga o lo lantou aso i fua o le tapene li taua O le kau. e oi lono winga a taulo wa anava tau
Lono inga o le mea, o le tantonunga male, o le tantonunga e ta ia matawai se fala putonga. Ia, o le mea nai ta wai o le anava tau, o le anava o taua wa o lono winga, o lona lava fatu manava. Io, o lona fatu manava ma lona soifua ma lana tofa, pa moe ia i le nuu mo taua. Po le a se mea o iai, le a se finangalo, le a se malos. Ia, whao ngalo wha anava tau. Lono winga, o le taui o le a ta pena iai le vaenga wha upu whai e taua. O le taui lea, e le stama i taui. O le taui e ngata i taui. Langa o la e whaatari tangata. Po le ale taui le la atita. Na la e tau o le anava tau. Ia, i le Samoa a te tonu whaafonga mai ia ni whaia onga. E malama ia i le upu le pe a whai ua vanga. O le a fo i le upu, o le a vanga tau. A vanga tau. Ia. Le upu na leo. Se a manatu. O te tonu o te kongo i le tusi le o me le upu le wa la toia sa ngia kusi le. Ma foi no fa ngai vai nga fa. Foi te vai nga le wa mana i foi atu me fa so mo sta si le tonu. Ai ka mai sa ka alo le usori pipe. Ia, e te silfia foi o le auso o whanau kengi a ko le pai ali i ngā usu tau i le kengi. Mele ngā nu ai usu i al kupu o fonki i le kengi o fokingo. Ia, o ngā mangafu le o fokingo. Silsila ia i le whainga o le soifua sa ia. E te alu i le tupu ma se oso. A walanga i te ele fo i fua. E te alu i bele i ele upu lea o le malanga mali. O le wingo le upu. E te alu le au malanga le li. E mauki ngoa a ka ngō manguia e maualo kofi. Ia baila na saulo leo mele ngale nuu e maisi ana tama o puti o tolo ula. E o mai langa o lai ai i al kama si o uso o ai fo i leo fuatino. A la ngase lo nari a lai ai si ana tona tei o moangu tia. Ia, pe i ole o nganga a ole mea taua na i loa e tau ili. Ole malanga malasi ngā ma i le alu o sion tō lua. E maua mai se, e maua se oso sio natali. Ia, vai la i mea ngā afi. Ia. Mai ko inga, ia, mai loa. Melengale nu. O malautama. Me te lua o maolua. Te lua o maolua moangu tia. Watu malengoa i pule na e inua ila wava. Ia le kama. Wava ia mangisi mea. Ia ngā lua koe lola ia lea. Ngai loa le lei e tau ili. O le tupu e le mawhainga fo i fua atu lon tō lua malona atari. Nanga o le ngau mai asi le ngase le tupu. Ia ua. O mea lava na ave ia moangu tia. La fo nga ave ia puti o tolo ula. Ia. Ala kulole fa mai le koing sau. Se o kari. Wa walua fo me. E ise mea nga au mai. Ise lua mea nga au mai. Laulo ia i el kam. O mga lau el kama fa mai lole o tau ia vai. O lau ingoa i po le fitaia i mausu. E wha mga kuai le lua whakaya i ngā moangu kia wa al mea nganga e ngā vea fonti le ingoa i pua. Ia lo fa mai sko ingo kawiliri e sauia mai maa ulau ingoa i. Ia le ala oa. O ia nge yaso ko whalong. E mo fhikaya i mauso le ingoa i po kawiliri. Le wai peo le. Kau mai le ingoa i po le lua i li. Peo ka longa vui ka mai ki ka longa masangi voi ka mai ki o lai. Io. E o ke aku ko mua voi le ku se wai la ni po nga se ngasi o koi. Io.
O ko ke pisa lai ni poile. Ya. Ngase o koi. Ia e ka wa pu o koi ngo fonki FC ko inga po ia ka wa kom ia le. Se ka aro ka mo se usu. O wol va o ia ka. Ah. Sa. O mafuong ofisi lang ale sa e ka wa ia alang ka le fu wa. Laka a kore kula ka faso. Ya. Ka wo inga. Ole olo ua ke fia tantonu. kala ia. Iyo. Ya. Olo tantonunga a o panga solo ia campaign sa vainga fai Samoa a woni ingalo le na manatu. Ia o tota alo le talonga e ta alo an tama o le uso. O fea vea i o feo lunga, o feo le loe sua iai. A umalo o maua ia ali lo le anganga le na. Ta alo an tama o le uso. Wai o le mea ngai masa ngi whenga malo. A umalo lama ua tūlai mai po ua lolo lea vaenga, tūlai mai le vaenga. Le ngana le na tai ata mamai ia ua uma. Tato wolo e lango lea lama o le tato malo lea. Oi, o tūlai mai me whapena. Ia tautuana e ta alo an tama o le uso. O se ta ua ma se filosofia. Pa le poto ta ua Samoa na sauno i el tupu. O ti. Ko finga nga i ko ia. Ko ingo fonkia monkia ma. Ia. Puti atu lo. Ia. Ngai re upuna. Le wo mga e. Kalai mea ko inga o makama. Mga i ora. Ai ke ngaku vo i wa. Ka vo i o nga kala ka ko lenga kai ko man fa alo. Ka vo i lo suafa. Rola vale un sai na poma. Siava ano for tan tala pa pokon malo ta to no. Ma tango fe le lofo le li. Sa mole tonu pele no tala tanto laina tolu pitu ta si lima i va tolu no mera. Ya, bala au mai ai na marino mato le mai bane la pa ponga ya. Pena pon petalai ta no fo sa no ya. Ta mali lo time ta ni po tanto por clame o va pili. Ele ne po ia fiafi ana utala tanto laina ele ia se bala au time nei lo poma se llama our mone. Alo, tai lava. Sao ma vau fau fo i le isi. Le tala foi le ia ai foi le ngol tama faina. Ya. Foi le tala mali ia. Alo pe atu asiava na weta bala au pa mole. Ya. Ya sa no mai. Karofa. Soy fo muia, a karofa le palau. O makamua o lapa. O ia, oi, soy fo muia lapa. Te wo, o ka fia o ka paru nga ko de ko inga ngari. Ole. Fe leva kele ko vari o ke lo pero ko fe va eri. Ya ki kilomita ko inga kongul fele inga ya ka ika ele sau fa foi. Ela e o ko ai se me fua la o ka lo o ka kal so ko nga nge ka. Pai, mo le ko fe adwa i wa kele ai fa sa me le ye. I don't lay I don't fall in my wa ma ke no ai o fa sa. O ko fe abe ya la ke fongi po nga o fu wa ka vale ai lu fa sa. Paro sei kwa ma pea. Ya ba. Ora pa isa mo. Voi Samoa koi? Ia. O le wo Samoa. Koi, ma ai ai. O ke fa mo longa kwa. Ya o. Yo le maro foi fa kai mo fa so ni po ma ka mo fie. O le me ye ye ka ko maro ma le sa me pu palo. Ele sa se nga ma fa ka ko le a do so nga ku mo pule. Wa fa ka wa ya fa ka pa pe nga fa ka le ni pa ki
e fai ale whakau po e la unga e roko e roare le kua la unga le aso muri ta unga le Ia la. e ai maro whafkai o le waka ka pili a kua e ke le ngal whalongo longo e mariano ko roko e i tina ngaro fo e wharia e ko e kou e ka kum ka upu ia mswiti ngaro o kupu ma whai da unga ka kua kupu ai whafkai piama ia upe ke raku lako e vai oi ka whaidua Lele. Ia e mai ke malanga mai ngai maka mua i merpoke a. Ioi. O ko inga e kele ya ba venga le al bakulanga o mol fai pisingi si va penga la. Ia. Ka whaidua. Pai lo mai pe malanga mai mata mua e fa Kai kai le, mole. ala mai mata mua fa ka go ka ko fero i mo Ala mai. Olea. E mo wakul le skara nga wa so mo le. Ore le nga fa nga ka. Ia. Oi, ia nga ma ia pe. I mo fo ia kele skala ma. Ia, ba so le so. Kabla ko kuria kuria foi le skala fa nga ia. Oi, ia. E paro ka. Ma. Ro le vai ko i pa ngai. Ia, kai mo fa ke do ai fa masingo. Ia, ia le. Ia, ora le ia mangia. Ia, fa tai pa fo. Yes, Mia le dia. Ia mangia fa mo mo. Ia. Ah, si mo. Ia, fa tai. Ele o ise pala o taimi nei a siama ma lo po. No manatu lo foi. Le tala foi lengo fai a kuai. Ngo manga kua ia te tau so eli te akono ia lolonga. Ui. Maka ngoi vai asun te nei. Oi, ia, mani, nae, manuia ia le fionga le litia. Ka wo manatu foi lele o tama fai ngā o le akali i o lolo le ole usunga ia ele afingi o kua i le mafua ngai panga wed kama ia ile soifua fo i wa o le taimi tonu le tupu le fa'alevelave lea o le faitasinga ia an ua e taunuu loa ma le tala lelei usa o ina ana toe na ao elengi kama i fasinga me nga fat i taua i lava i te elengi tama i fasinga me nga fat ia ole e fapea o le antali i o lolonga ia le tama le o tama fainga ia o lolonga fo i o le fionga ia i seisi mau fapea o le alta o le salava pai atu le tulou le ia ainga le tai ai pei o le una talile o tam fai ngana matua i longa fo i lona tula mai te mi taua ma o le oti ai o le maliwa i o tam fai ngā o longo mai o le e ta se wai fo i mamali e toa fit se manu i taua ai longo mai loa o tau nuli tala lelei i sapali ia o le nana suia i loa ma le ngō mali e toa ia i lona sua fasaia ia ka vita o le winga o la utala o le temili nei o le ma o ina fo ina na umai tua inga taua lea mai tua inga taua ia ina taimi wa mata wa sulungia ia Samoa i le tala le lei o te whai atu la ona o lea e ta pena Samoa i whamoe lea e le o taua la whamalingi e le toto a o le taua mawhauwhaunga le ta pena i ei tato o manatua i le nei taimi le tāua o lea ua le upu a fonki taua tama a o le usu ta aloa tama o le usu e mwhai na wapea e taua tama a o le usu taua le tunu me ia o le taua mawhauwhaunga e le o le taua me o au penga ma me fo i o
o mea nyukilia kele la ka alonge ka malai o. Ai le ai a foi se senga pe a fali liwer tangata lona loto malona e fa winga fa ti apolo foi lele na fa wai leo ni mea e ono matu ya ma le fie tilo ye o uma tengi nan temi nei o le tau o ma fa ia te tai pea langa ole ele winga taua i la o tilo atu ole awai o mali toa e longo mai o tau nuu alua tu sui ai malengo tu so nana sui ato ai le telenga o le tunu ma sui ai le vainga ia tu ai ngā tau ai le tau le toe pasia fa pea tangata wa fa mo fa pea ma la foia nisi i le malaia me fa pena ia ele tau na o ia ina mea a o le tau o mawauwhaunga le utatu ia i tatu te talo ia papatiso e le atua ia fina ngalo uma ina ia ta alo a o se uso a ia i le anganga i ta alo malama ngofie e i loa to i lalo e i loa malo o le winga leo la o tilo i le mea i tau ona ta pena ia i Samoa i nei foi vai teimi i ta ua o le alo atu ia O koe ba kua ia ko finga ia fonki a monki ama a puti atu ia a ni ia e whate ai ia le saunoanga fonti monkia le a e an molo monkia molo fuatino molo famuina molo melengane nu e te Mari. nofo i muri fusi e te tua ia sa tuala e tausi o le umoenga ia a puti atu loula o le a e an fo i oi molo monkia molo fuatino molo melengane nu malau famuina malau ingoa ai po le fitaia i mauso e pa manatu ai le aso le nei fato aftaia i ai o lua o le uso mani e pura le nga pulo ia le peonga e famkala ia kaurili ia lawa ia kaurili fa manatu ai ma ngai wo ia wa ka wo nga la we ka wo le upule o le fa nga ina la le upu tuipe ai me fa nga ai le upu le se aro au no se uso wai e kele ai fa nga isi fa lu podu pe au inga luka fo le fa kauma ma me fa penga ia pe fo ni fe se inga o le sim ka fa ko o lo se me va pe ole ngā tonu lava lofo so se mea e iei se winga wha tauwa o wa le isi lea vaenga o lo tele o le natula lea o le whaiva whawhale poru o le whatau o le natula saoa o le whinaunga foi lele whatau po ai e launga o e tapua ia e tele lai na ali ai le upu na se o tako whale poru i e lo talitonunga o le kako whakau o le e tā alo atama o le uso e pei o le upu o le tupu a whai o se upu o le tupu e te tau na winga whatupu maanga whatupu o tātou langa o le silisila mai a inga ia ma kamali ma whawhiangainga o le kako ngupu whape i le kako kausinga ia e pei o ngai mangaku whape ngai whatu ai e le i na lafo le upu e tā alo tama o le uso a o le upu nga lafo le tupu o le tupu la o le winga tupu i le whakasamoa o se tangata maualunga tā ua o le tangata sili atu i tangata uma o le nu e tau fo'i o le atua o le nu le ngana na Samoa sa iai tupu o atua i o nu ia a lafo la ma whaamanuia whapena na ilolea e mamani ele ngata la na o le lafonga le upu a e po aina la foa ele i la foa e se vai makai na la foa le tupu mai o le telenga o upu le tunu o le ia ia e tele a
le mena e winga ele upu fu le ole tupu ave au malanga wala nga ina sa mau mai e to finga le tele no uma mafia o tupu ave au malanga ele ole ave au malanga langa nga oe e alu ele malanga e mau ki ngoa e maua so tofi maua so manuia e mai ele tupu e vai mai ele tupu ia te o ia ole taua le na ole o nei le fonga lo fo ma nei le upule ia sa awa ole na ia ile ole mavaenga na mamutia poto tumua ia e kasi ia fukingo e fa manga kuai ia longkinga ile kamaika ile la wao o pole kamaika fo il capo ai a poco o savai a poco savai e kasi ia ila in sakuala e kasi ia fo ia oi foi flenga out pa manga kuai long ko finga a fukingo kumua fa manga kuai long kinga ai a poco lo sa boa akoa e kasi ia flenga out ya pei ole kaua venga le nga e moangu tia mai lona tama ole la nga wala so mo lon koma fuki ma nei le upule sa te kala e te mi vai a wole atu alu to fa ia e au ona fa mal malama wal to fa ave fai te au ma kaiari ia ai foi ave fa pe a wole atu ngalu le fa tu tanga pa tu tanga ave fa po ai ala nga ko fai ale a wole atu ngalu le to fa lo po langa ole fai va o fale polu ole kausi ole to fa a popole la ko fa ia nga fesili le ole fale polu e ari se me fale ko ya kako pe le le kako kausi io e fa penale e fesili ole ngalu en kausi ole fale polu ai si uso sa ia e pe ngo ka ur kusile la ngau ke lo puia sa Wel bala aulo poma siapa mol ia o lo wa umi ka ko kai no wel bala au ia fa ka lo fa bala ma lo soi fuera lo skalinga lo po mia venga siava ia sengu bala wa ia le upuleanga e ka ua o le luka o le upuleanga o le kasiva valu se fulu i le kasiva valu lima ngo whaalongo ai whaonga ngā ka le upulea alo au kari konga ke le i whaalongo mo le upulea ka lo fa kai mo le mari ke ko fa lo le chu fo ai o le nga wa koe ke o le uso o le o va koe ia o le upulea o le kasiva valu lua nga i kasiva valu lima ngā maka ingo whaalongo le upule ingengi usila le o Samoa luka le na te fale io o upua sa masangi whaanga Samoa ya soia o su e kua fuere kai wa kusala le kai wa le kai piko sili leng fain kai ngā ka whangoka o su e kua fuere kai wa ngā luar kai wa si le kai ai pe le wopa o ke le ke enga o ke fie lo po ai ar ka ka mo ia fai le o io e fo la fa longo lo e ma e sili kai mo so siava o le mea o ko o la se lo fa fonga po ai se makai maku ngi vai kau ia se i ku fa mai po ai nga fai ngi up e fo la fa longo luka ele se opusa mo pa pe ngo fa longa ia o la wala au le uso ai manguia ku kala me ngi po o ka ia pa kai mo kai ma e hot city dai la ia look vai ma sen ia ka fa longo ia ku pe luka lo nga kai fale ia pe o upue ia ai ka mo foi lo upori la espela foi le espela ele le a foi le
le mkai kusi o le ka luka o le so si le fiere o le whaongaina o le upu o te le iloa le ai la whalongo o le upu o se vaenga o le ngangana fo lea le vaenga fo lea ngana i taua o le fatua i upu. E io inae sa wai le upu o le luka luka. A luka luka la e pe i e whaonga tele i le me fo le sao e ka o le su fufu e o le winga ai pe ua whaonga le luka luka e whaailoa i le tūlanga se mea tūlanga ai se tangata. Wa ke manga kua luka luka le kai lo spo whinka oi o le pula lungu. Ia wa e pio ngai mea ngai e re kukusai i e tangata. Pe a whaonga fo ngale whapenga. A luka luka le kai. Ia ia pe o le avo ile siko inga upu ngai masa inga whai a whawhia ea o ea e a ma pe o le tua inga ngana na o whalongo ke lea i le upu a o le luka luka le kai sao ia taimua o le upu ai en kako whalongo iai ua susu e fue le tai o longo winga ua ko nga kai fo le kai ko le iai se whangoka o le se kau kai nga le fefe o le whamaka o le vai aku le whaku mai ma le pipisi mai o le kai e le se fi whangoka le kai mina tau koe kilo ka popo kala me lo vas ka wai me vas o len kengi lo ia se kamani fo o tato tu nu ele o le ngona i lungo o le email ai le o ma long swafa va o le ai fa fonga mai e ko la o ponga fisili mai ia skula fale le ka kula fale fo ale bonga no e ke uisi po lu ale pula ke manko le vivita mai o ke konga upu fo ia sa konga kusile ai wai o le kele upu fo ia konga kusile pe fo yon kalango e ka ko man ko failangi fo la mo wala nga le ilang kusi fa penga vivita mai ia o te lei e fito a tau maua se langona fo le iai pe a iai se Pe le wala au lo poma se ava va mole. Fo i lau whalongo i le. Saro mai. Ia whakarawaku i la rusa se lua i le kreia o we am sure e wa pe hoi Hello. Ma le fia le kua kaulagi a wa Alova, sua. Ai. E tai jo. Ia, o se bosi ka ukare ni. E luka. Ia, mai o fingaro sua whatever fonga mai ia. Ma fa winga ia le si makai msal por fiku lim por fix full pa longa le pura. Fiku lim por. E fa pe sala. A fisanga makai ia si la fala. A luka rol makai. Como si la fa. Ia pira la foriga e fa kaunga le makai e le fingaro ko le kula fale ma e ho la wa ki. O le ase so aku si foi o pulen ka o. Luka se ka ti foi. A luka rol makai si la afa. Yo vi ai el bugi la fe wa isa inga ka kai mo la fala e fa le fala fa. Yo i o wa la ina sa i ma i o ya o la ina sa nga fa me nga fa ngo la va. Ai bizarre. Oh, ia o se so ka hueva, wa huele. Amaro, alo va stai. Ai no sua. Me siria la e ka aro ka mo se uso yo ka fe amaro. E que malanga sa mo e fera paroko. Fala un ramo va si speghi ga ve fa. Ah, well, le bo to. Ja, stai. Ja, stai va so mai. Ja, la foto, ia leo a le se bala au fa mol mol. Ja,
Saro foi o le unga le ka ko kalame. Ai. Ele o mai o tatu o tunu no ye foi inisio fo fuanga le. Sunga le lia wa oe. Ana po kalame fa tu langa ina le. O le fiafi. Ai la fuia kui pe ai. Pa mai man ka po kalame. Mal fa lo. Alo fa fitai. Ua taulunga le tanto por kalame le ne fiafi. Pa fitai tele o le mea sili ne taua. Ia se au ngā. Ale anganga tonu lea o le whawhiangainga ma le whalitua. Ia sa whaatula ia ele pol kalame o le wau filifili. Ina ia whangwhangu ia tātou tū ma tātou wanganuu. Samoa ma malu. Nanga o le tātou wola. Ele mwhainga ko alo e se ai o. Mea lama o le tātou wola. O tātou tū ma nganuu ia. Ia se manuia ma se lelei sina ai o le nei fiafi e au ngā mo se matai, po se whaletua, o se tausi, o se saoao, se talavo, o ai so se isi lava. Ia, vi inga nā o le tua, au le nei fiafi, mai le plainga i alofi pō, ma le fionga i mtua taulangi a teito, ma tau te whato whāsoi fua atu, Samoa, Sofia. Asoi foi ia. Sei fuera po ma se ama, ia le po. Tai. Foi ia. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia, e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au faa fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga i le nei po. O awanganu o te fia ian, alue so maipsa, alue so maipsa, ia sa po i sua maisu, ia sa po i sua maisu.
mole mole, e va fikia, e va ile musika. E va i kango kase au tika. Silisa, reggae mai, e au vale pa. Silisa, e vai la Silisa, reggae mai, e au vale pa. Silisa, e vai la Silisa, reggae mai, e au vale pa. Silisa, Se pong mari on le sunga ya so pa moe yo e ba ya pa moe. So wan mara bidu je was ale tu la heva moli pa maro pa time lenga ya lo po lenga ya siama ya moli por klamer ba pili le po mai atu tonu mlia po le pa so tu pu mai e tu le to le malo le atu in nei po pa mano pa time pa so ma tango fie ya mas pot mari o ngā whamari nei po klamer ba pili I po aso lua o vai aso tai jas. Ja, mure atu to so I mrio to mari o le atu o na vai aso. Ja, swa ponga por klamer ba pili. O nei mi rute ona tato se atu le por klamer le areto le ola. Tepene na sunga le papenga ya arsana pui mona makapi. Ja, tonu o manu le ilau ta po inga Samoa. Ma lo lama le pa fonga mai. E le tautua le Radio Samoa su lima I watoru a mo. Ma no lama whaaputai ia maise o lo tautalia ina. O le tautua a le Radio Samoa su lima I watoru a mo. Patalo matu po ia tuno e mamau ia whalama maputa mai ne mai ngore po. Po le asa lua le utato iai. Ia utato wanga e tupo I le ne po I whai ungore ne mai ne po I masina. Masina lona ono wa apara tau sanga ea tātou fia vi pa manu pa tai I le lofo le tua I lona ngare lei mai mo I tātou ea manuia I lamara tātou fo launga I le aso ma le aso ea maso tātou o lo pena malanga mai malanga atu le lofo le lii lo pui whai ngā malanga I lama lo e sila ma wa ai le bebesi o laulangi e maise o whaalamlame tupu mai lungo le bātea tea ia o tonu lava taimi tātou te malanga ai tātou te lapoa I lava ma tātou pā tua I le atua poi ma tau tai o ia tātou sai taimi o mai po lau ai leo atu ma poi mai ia pa malo pa tai pa song po ne piapi ia mai tātou lungo le ala o le pa ngai na telefoni ta o le mo le pasia tātou mo li ta o ta I mara mai fa I lo lungo le wala le ia se si lunga tu la fono ai maria lava pa sa ngor maro tato no mai tato pese le ia ona tato se to nel por camera to leola pe mai rem le mo mai cleanliness tai to pe mo mo pese nga ngor oli pa tai sai moni sa ko ia mai sina leo so to achina ia mai la to lava lo va pena ona ma puto mai lungo le penga tai langi tunga ia Tanga fata fai malu mole ainga ma no lava fa tai pena po ia malesione me chai poletta e a tirisa ene masiona to achina ala fai si papa sveli male mal pertua me no palo I very sa seli to lima mole ainga fa tai pusi le mo ma puta mai se ona to ata ma mai terra to peninsula I terra to north ya lo patele to mo to ele ne foi po pela ma puta mai ai so e male alau ma no la pa tai io e oli le no esa mana ia
Tavi dra mai le wa lua sporuono minuti o te ele tula iwa i le tautua le Radio Samoa so nima iwa tolu a mo le wa tapera mai i a le sunga le papengainga i a Alessana fui moana makapi i le tato porklame a reto leola. Smai laupa ponga Samoa. Ia, o te whatalo whātu, whaloalo i nei fo ia whiwhi, ma lola wale, le on sai mai, ma lola sai fua manuia le tātou, tunu ia mese lau whalongolongo, o le tio Radio Samoa, ta se lima i watoru a mo, ia o tātou poka masani a reto leola, tātou te te patasi a i le fionga le atua i nei fo ia fiafi, ia le fata o tolia ia to fanga ma malo longo le nei fo yasu e tato te mana tunatu i le alofa o le tato o tua ia ai asu alo maia tai mailo filangalo tato te halongolongo i le fionga le tua mana tunatu ia o lona nganga ia o ina ai tato mawe fo i tato se fasilinga malosi falenga awale lona filanga pa ia se o tato talo lo mato to mai lo mato tu pa ia sipsiri ese lava la wo fio ile langi ma le lalo langi ai mato te le tala ile wo fionga mato te tapalo fatasi mai e manuiai ngang pa ia o la wo fio e malama mai o mātou loto mafu fau. Ia mau ai fo i mātou se upu mai lau o fionga ma lau whirangalo. Mātou te whalongolongo i ai. Au ta wina ia mwha malusia i fo i lo mātou wola. Whale nganga au mātou o iai le neiso i fuanga le tu mau. Ia tu mau le vi inga i lau fio lo mātou o tua. O e ale atua e to tasi mātou te ifo ma au na iai. O mātou te talo i nei me umalawa. Tā pena ina wha au umai wha pa ia mai. Ina ia vi ia oe lo mātou te maa. Suafo Jesu ke riso lo mātou le i mo le whaola. Amene. Ina nei fiafi o te toe fie wha manatu ia i tātou se tasi o fionga o masani ai tātou. Lo mo mai le fionga ia le tua whaalinga no ta upo e tolu. A lona whai upo e luas fulu. Tātou whaafonga ma whai taupe iai. Ai wa whaatau weina i le uloto i le nei fo i a fiafi ni e tātou toe mana tu natu i le lofa o le tua i o tātou tangata. E ui a ina tātou le ato toe le tele o taimi. Ia ai o lo mau lunga pela na tau singa ma na teita inga i le soifua ma le tātou wola. Fa mei upu o le fai upu na e luas fulu o le whaalinga ma tā upu e tolu. Whauta o te tū i le fai toa ma o tui tui atu. Ai se tasi e whaalongo mai i le uleo ma te tala mai i le pui pui. O te uru whale atu ia te ia mā te tāri sua fo i maia. O ia fo i māu. E pupu mai o ni upu tu sao lo tātou whalongolongo iai. Mai le whafonga o le atua. Na tu sia i lalo e le apostolo ia Ioanel pe on tātou malama ia stasio so i titio Jesu bala wina ai pole le atua luas fulta usanga ai o ia fo i lea na fa tangat au ua le nuu patamo le motu leo patamo ma ua faari ai le tua
maua e ia whaalinga ese pei o na tātou maua o tusia tonu o nei tusi o whaalinga. I le nei lam tā upu le nei e fiafi ma le whai upu o tātou whaitawina. E whaatupu manatu i lau whina ngalo mo tātou loto. Le mātango fie o le atua malana o onga mo i tātou. I le tala tuspa ia. O le atua o atua ma le alii o alii. O lona poto, o lona malosi, o lana aia e ao i me umanawa. E lei seisi atua pei o ia. Ai a tātou whaitau iai lona whirangalo, ma o onga wana ia tuina mai, o se atua loto maulalo, o se atua whaaloalo, o se atua sili o nā lofa mai ai tātou. E lei se mea wana ia whaamalu si ai loto mo tātou loto. Ia tātou whaia i lana whaamalu si mai. Ai, o mea umalawa o tātou soifua maola ai ma whaitau i ai. E whanoi mai i atu oe. Whanoi mai i ai tātou. Wha i lava lo manatu a whai o le atua ia o le langi ma le langi. E le tau tui. E le tau fasili pe te tau ana sau. O ia e ou i tātou. O ia e ou mea uma. O mea uma fo ina whaia mo ia. Ina ia au na mea uma lava ia te ia. Ai whai meile nei whai upu. E tū le whai tutoa. Ma tui. Le pui. Po iai seisi e whalongo mai i lona sui ufonga. Lona leo. Ma te tala mai. E te uru whale atu. Ma lua tali sua whatasi mai ia. A tātou whaitau le tala ia Jesu Kiriso. Ma lona ma liu. E lei se tasi na palota pe whai wina a mea ia ma liu Jesu mo le tātou whalaina. Ai le ai. O le tala al tuspa ia o le whina ngalo alofa o le tua o mafu ai. Fo ina mai e ia lava e maliu le sa tauro mo lau sala ma lau sala ma tātou sala. Ano i tātou in tangata leang sala. Ia atonu e mawhaion tātou manatu e le maliu Jesu. Ai le ai o i tātou o whanau o tumu leang sala. A le mea e ofo ai le maho whau le whanau le atua le ne fiafi. A ia e alofa mai ma ofo ina mai lona soifua. Ua ma liu popo ngā ma tinga ina ma ua manua. O ia ma ua sasa ina ma ua mutuai lava toto lona tino antoa. Ona ole taulanga mo le whaamangalo ina o na sala. Ua whaia umalawa ia mea ona olona whirangalo alofa ia i tātou. Ona au mai leo lana awa onga. E ao na tātou talia i le whatotua. E le se me whamalosi i atu oi. Po wau, po se tasi. O ia wana tā pena ina. Ona tā tia leo tātou luma. Ma tuina mai ia i tātou le whaitalia. E talia ai le alofa o le atua. Ina ia manuia ai i tātou. O le wingo lau tala. E le ise mea oi la fionga le atua whamalusia ai i tātou. Ai. Peise i e tau a mō i tātou. Ia o tātou talia ina. O saunia e le atua
I le alofa ma le loto maulalo e whaola i nai oe le tangata angasala. O au le tangata angasala. I le nei fiafi u tātou maua le tala whai mai ua tūfo i oia le pui pui ma tui tui atu. E le i whaamalo sia lona utfale mai tonu o lo fale ma lo fale. Ai fisili mua mai pe e te fina ngalo e uru fale mai i lo fale. O lo tui tui pe e te fina ngalo malie ma tala atu lo le pui pui o lo fale. Ai pe e te malie fo ina i uru fale mai le li i atu oi. O se o ngā talitonu e ao ina o tātou manino ma malma lama ma tātou wolai. E ese le mātungo fie o le nganga o lo tupua e le loto ma le mafu fau. I se tangata, in tangata, i se ainga, i se nuu se malo, aiola, maulalo tangata whapea. Tari tonu ai se suingo le lolangi. Suingo se ainga, suingo se atu nuu. Ana ola whapea on tangata. Lei tua fi nau o tātou au ngāta maa. Ma lātou whau tua pēr ia i tātou a lātou whanau tūpulanga muri ane. Ina ia o tātou whatau wa ina le ava. Le whaaloalo. Le whaamole. Le whaafetai. O winga uma ia o le nu o Samoa. Te rei lopo o whē mafua mai ai. Ai o se anga nu o te lelo na tāua. Te lelo na mātango fie. O tātou wa aifo i ai. I fōlinga o le anga nu o Samoa. Ma le soi fua o se ainga o se alala fanga. Po se pita nu. Po tangata Samoa. E ola anga malu tangata. E ola loto maulalo. E ola alo lofa tangata. E ola wan manatu e tutusa tangata uma. O le memoni alfa Samoa. O lau tautala e sili lesi ate oe. E avel whaaloalo i tangata o e tautala i ai. Ai a mai le whaatala le i ate oe. Upu whaaloalo o upu e vi i ai le si o uso a tangata. Ai wana ni upu whailoa tu ai oe ai le o i ate oe le whaatawaina. A o le si o uso. O le anganu whaasamoa. Te avel whaaloalo. Avei le ava i le istangata. E fōringa mai le onga Yesu ke wiso. Pei o se whawai mai ai le whaasamoa. Ia e manatu nisi wa lewa fo ina ola Samoa. I lea lava tu ma lea anga. Au le i o atu le talelei. Pena maua mai le whakerusiano, pele i maua mai le whakerusiano. Ai, o le mea lo fia turi loa le ni fiafi. O le soi fua o ke wiso. Ua ia whaatino ina i se awala. E malie uma i aitangata. Po lea lo mawalunga ma lo mamalu ma lo sili istangata. Ai, o le loto lea o le anga malu ma le loto maulano. Ua i oe i ai tangata uma. Ma fia i ai ma mau ai le file mu, mau ai le tausia ai, mau ai le fealufani, mau ai mele uma. Fai mai tala altus. O te uru fale atu. Tali sua foi. Maia. O ia foi maa. O le whatawina o le tari suanga i Yesu ma tangata. O le mea na sue i le soifua ma le soifua o ke wiso.
o le tali suanga le tino ma le toto o Yesu ke riso na sue i lona soifua atua o lona ola na ofo ina atu ina ia manuia ai le tangata ai fai mai Yesu a fai e talia tata tali sua maoi o te ofo ina atu ia te oe lo wola ina ia e olai ta ua tele le awa onga alu tatu wali ele ngata o a uma oe a o oe ma ulare se sengo i upuelua o a o wa usau ya to a ua faftai wa etalia fo ya wa etalia fo ya wa i oe i tuelua o le whaaltanga le tua o loo ia ke wiso Yesu paulea ia o tātou o mai lalo ina ia o tātou manino ma tātou wala e tusa ma le whirangaru pa ia o Yesu ke wiso whanau o le atua le nei fiafi o te whamanatu ia to oe o se whai upu tā ua tele tātou te tau tala so iai ma tātou manatu iai ioe ele o le mea ai whaale tino o lo tautala iai ai o le ola whaale nganga o lo tautala iai le tuspa ia na te ofo ina atu ia te oe le tausaminga o le ola e whaapapau tātou te maua mai i le soifua o ke wiso ato atoa e manuia ai lou tangata o lau whanau, lou ainga, po lau tau atu nufo. A whi me Yesu, o oe fwoi maa, a wā le ala lava lea na o walu ai le sa tau lo ona oe. Le ala lea na o talia i na ai le sa tau lo, malimaliu i lima o tangata le whautauta. Ina ia whaola ina oe. Ai, o alawa nei ngā nuenga te tele na whaia e reli. Ai peise i o whanoi mai. E te talia ina au tono o lo whale. Ua tu ina atu i atu oe le manuia whale nganga o le atua ina ia tātou wolai. Ma ia mauti noa ai lo tātou wala e whawawau whatasi mai ia. Ile nei fiafi tā moamana, ma tātou mawhtanga. Tele mea o tutupu. Tele mea o loo, tātou whalongo i ai lungo o tala mai nu mamao, o taua, ma whi ese a inga. Ai tātou te, ai sa ili i ai le mafu anga o taua. O isi o lo manatu ia i whato i loina leisi no ua manao ia pule aho i leisi no o leisi ua manao ina ia solo i sea lea no awana i to iai sona tangata e ola mai ia whao matia e le manatu leisi no e te tau o na ieseisi ola o le nano o ni whai unga le alofa nei whaiunga. Oni manatu, tātou te le manatu natu ia tātou whaia i isi i tangata. Auf, o la ngona ia o le langi o lo tutupu mai. Ai tātou te manatu i le atua o ia e ou me uma. O ia e ou le ola, o ia e ou le toi tu, o ia ona pūlea le langi ma furu e seina le angsala. Mo tu ina mailo na soifua ina ia ola manuia lana tangata na whai. O le asa isi mea o isi li, tātou te whātaritali iai ina ia toe po ngā tia ai le tua mo tātou mo oe mau ina ia suia ai o tātou loto.
e a vea mai lātou o e ua malama lama mai loa whautanga ma le alofa o le atua. E haon tātou manatu natu whanau o le atua. Ele i wala uli na fua oe le atua. Ele i tu i fua le li i lo soi fua whale nganga. Ioe. Ele i alofa fua le atua iai tātou. Ai ia tu mati le tila i loto ma whina ngalo o te nganta le matango fia o le ola anga malu ma le rofa o i tātou o le tasi le isi. Wa fio i le langi i su a landa toi upu ia o tau whaalfani. A tonu te tasi le mwhai ona o a whaalau tele i aile mta upu o le nei fiasi. Ai, o le langona o le tui mai o le li i lo loto. Ma lona whina ngalo ina ia o tātou te lia ina o ia. O se mea sili ona maulalo i lo langona. Ona a ia whaile taulanga. A ia tau a mo i tātou ina ia talia taulanga. Ai re tau na tupu na mea. Whanau le tua ni. E le eise tasi ma whaina suia. Wana o oe ma uma i tātou uma. A tātou lelo to maulalo. E le ma whain te tala atu o tātou loto i leli. E le ma whai tātou te tāpuni mau o tātou pui ina ia aua na i sao mai i ai le alofa o le atua. Te leo nisi te ngata ia tātou te whaalongo i ai o te tupu wai misa ma taua ma meba pena. Lātou te te i le o onga Jesu ke wisa. Te lope whaafena te te ngata lai lofa mai i atoe. Whaape whiana e whai atu lauta ma aua te alofa mai. Molo tina aua na i eto e alofa i ata. Aua seisi le mea o i eile manatu o le te ngata o lo alofa i aile atua. Tātou umalama. Ai tātou te te pēa i lona whilanga. Ma tātou tāpuni mau o tātou loto. Ia aua na i ulfale mai ke wiso i o tātou tangata. Whanau le atua le nefias. Tali tonu o tau malama lama i le nei fionga. Mai o te talo, mo tātou te talo. Ina ia vea i tātou. O nisi a malo losi, ma fia. Ile te tala atu o tātou loto. Ina ia tātou. Ola atu. O whaailoa atu. Ma ia sulu atu. Ke riso. I o tātou tangata o taito o tasi. Ma le lalangi o lo tātou. Au mauai le nei vai tau. I tātou walo lofa i so stasi. I tātou ngāru lue ina i whaola ina. O tātou uso atanga. Au tātou te whinau mawai. Au tātou te whamaua lunga i o tātou loto. Ai tātou te tala atu. O tātou loto ina i a fio ai ke riso. I te tonu i a te tātou. I whamanuia le atua i lau whaufonga. I whamanuia le atua i lau maftanga malowali. Ma ia avea ke riso. O se tāri sua ma oe. Nei ma tae ao. A yelu wa ele ma vai. A ia avea o ia. Ma se fia i ai lo finangalo. O tātou loto taito tasi asu taitasi. Whamanuia maile te nei fiafi. Ma ia vi ia le atua. I lana fionga o tātou whalongolongo i ai. Tu mau ia te ia le mamalu ma le sitirias. Ole upu atu lea mo i tātou te talo. Ina ia maua pēr i tātou mātutua. Ta māti nā e o lava i alo ma whanau. Ia whaamanuia le atua ia te uto umalama. E ale le swafo i Jesu ke riso. Amene ma amene. Tātou toi whailoa il tau
ma i le vai aso mua a la tātou malolo ona tātou maua leo seisi tai au fou i le whaatasi mai o le tātou li nā soitua ia le tātou o tunu Samoa le fiafi ono Iesu Keriso Amen. Maria le Kalesia pa po tonga ke siano Samoa mai New Zealand stasio vi ingalo tātou tua tu le mana pa mai atu ai le Paul Kame a reto le ola le lava Paul Kame o lo tupene le sunga le papenga ia arsana pui moona makafi mori pa mano mo pa tai sunga le penga mo tupene le Paul Kame ia mai se lava o taimi e awina tu ane Paul Kame ele pengo fie ia no malulu fo ia mori lava fa maloma fa tai sana mori pele nei por klame ia anu manu le upo le ola wani nganga mo ia molona malo molo mano si tino per to ia eti sili le nganga ia wa lama lu bala wina e kale si o tau suina le mai o soifua ni nganga mo ia molona malo mo ia mano longa le nei po mori soifua dia le manu le tino lo so for so on penga ta so vola nava yaso spauponga nei por kame aro to leola ono minute ona tane ole tu la spulu apte tela la sunga le ao you leo panti mar patu ya pasala pale ma mai lo fatele atu mri mano longa po rem le mo mai cleanliness sina leo pena po ia Simoni Isaac ia la to umala pa o misi atu se swapa i lunga apia polinga famlia ne ni marunga le YouTube channel lo fatele atu au kilani mano tu au yo atu no mau ma puta mai pa fonga mai lo fata wa a lo fa tu taito mo to ia pangane sa mo tu no pele o po fa nga tai pale poto to tai se na tu yama ia pa mo la mo lo nga ke siano ma ngalo la to ona alofa mai le li pong sam man mai e utia i tato i ona a au la vea i mona a au fa mano lo fi le mu ai le anga le leo le ni mori atu lo to soi for tato wona i le aso a tai au fo ringa pe tato i lo na alofa lo na anga lei alofa te le atu manuia mano longa le po taito talo tole au ona soi fua ma ia manuia